wabarakatuh. Apa kabar semua guys? Semoga dalam keadaan sehat-sehat selalu. Amin. Oke, hari ini guys kita di dalam area Tumbangan ya. Ini tempat saya berteduh sekarang ini, tempat tentang istirahat ya, atau operator sensor istirahat. Oke guys, hari ini kita saksikan bulldozer ya, tarik kayu. Sekarang operator lagi buat jalan guys ya. Dia buat jalan ke area Tumbangan ini, karena di bawah sana ada kayu yang akan ditarik nantinya. Dia akan membuat jalan dulu guys. Seperti ini kawasannya guys. Adalah tempat curam guys ya. Oke, dan bulldozer akan menarik kayunya ya sampai di tempat di mana kayu akan ditarik.
Oke guys, itu dia sudah tarik satu guys ya, dan sekarang ada tinggal satu lagi. Mantap, mantap amas belah. Hah? Oh, saya digat. Rod blue use apa? Ah. Mantap lo mountain nah. Ada lagi satu guys ya. Ini kita punya kru doser ya guys. Kita sementara tunggu doser lagi menarik yang satunya ini. Istirahat dulu guys. Jal, amas di hitam lo. Kopla milukim. Kopla yukim. Emas kijing belakang lo. Saya. Gat. Rote goda nusu. Belim kile lo saya. San tutak loren.